Si alguna vez tu perro se queda mirando a la nada en la madrugada, no lo ignores. Los perros no miran cosas que no existen. Te despiertas por un sonido suave. Son sus uñas rozando el piso. Miras el celular. Son casi las 3 de la mañana. Estás sentado en el pasillo, mirando fijo a la oscuridad, como si alguien estuviera ahí parado. No ladra, no mueve la cola, ni siquiera parpadea, solo observa. Dice su nombre, una vez, luego otra, no responde. Te levantas despacio, caminas hacia él. El aire se siente más frío cuanto más te acercas. Sigues su mirada, no ves nada, pero sientes que algo está mal. Tu perro retrocede lentamente, se mete detrás de ti. Empieza a temblar. En ese momento lo entiendes. Él nunca miró el pasillo. Miraba lo que estaba parado detrás de ti.